Shalom, horas marihita damang daerang doang sahur seaon, wae masuk mahita tu jamita minggu, minggu, Trinitatis, alani tabarade marohado pikirata, martangiang mahita. Debata Jehovah para suruhana sumurung mauliate di pasar rohanami dia suruham nama dongani kami. Nain disirai hatam mahami Tuhan. Asiroham ukap rohado pikiran nami. Asa tarjalo kami hatam mangulo marparkui. Di bagasa Yesus Kristus martayang kami suram sabda Allah. Amin. Kita selalu hatani di bata di hita di minggu Trinitatis iman atar surat di Yohanes bidu tolu mamuka siana yak tolu bulusada sahat rodia yak tolu buluonom sorong madiro disi hujah abadi kita. Narosian bijangido mengatasi saluruh. Narosian tanoon ima siat tanoon. Jala akan nasihat tamawaddo di hatakan. Di hati dakon narosian banu gijangido na nidana do na binegena. Gabedang adong nama jakon na hina tidak konai. Halak nama jakon na hina tidak konai. Ido sumahapon pabua parsitong debata. Aina sinuru di debata ido makatahon akahatan di debata. Aidang matpanuhatan di bana mangaleo di. Naong do rohani amai diarak nai, naong dileho do salhut tangana. Naong dapotan hanguluan nasa leleng na do nama kapose anaki. Alai na sumangului anaki, dangi daun ni hanguluan. Sai namiat do tahe rimas ni debata di bana ido anggo saha. Dihita kadongan saha porsiao ido tutu takas do taida di minggu Trinitatis di patuduhon wasoni debata di patuduhon namar kubu do debata di patuduhon ima hasitulu sadaun di debata taida do akama kenan kita salulukna doa saha porsiao rode bata manuk malangi do tanon alaya lana muardusa dormai disuruh ma anakna nasa sadaima Tuhan Yesus Kristus mangalehon aka bangajarion mangalehon aka boda dohot mangalehon diri nasa diri ma Tuhan Yesus Kristus naga mate bana di habuno silang mongko colma padosa. Alaina hehe do ibana di hari patuduhon. Jala sahat ibana tu nama naik tu surga. Dungi Roma to di Parbadia. Saur mato di Parbadia. Waka sisian do tak kajolma. Asa dibaritahon taringot tu Yesus Kristus. Tawereng ma takas do mulai siang awal sahat tu hasasarto di Parbadia sahat maita muse itu minggu Trinitatis on hasito dusadaun di debat kita saluhuna kadang dena doa sapor siao tohonga tutu marwang sudo debat ai didokdo narono ibana siya banu gicak mangatasi salu suliru diatasi na dihasono dang narosiat tanon na sida dang narosiat tanon Tuhan tai alena rodo ibanga siya banu gicang tu bortidio laho makataho saluhuna laho makatidak saluhuna alai mo narosiat tanon tu pabona dak pabona songon dia do ujung ni hazal maun alai mo narosiat banu gicang tu Tuhan tai nunga mangatusi nunga ibana namar waso ibana do namar waso di surga dohot di portibio dang narosian portibio ni bana alai narosian ban gicang be bana alani do mangatasi sal dungi di hati dakon narosian ban gicang itu nadi dana do nadi begena nadi dia ahana binegena tario tu hasitongan ahana binegena tario tu hasitongan halual napinatu pani ibana gabe Tuhan Yesus Kristus na totong pasahaton
barita nauli tu hita, lasmiroha tu hita, asa hita napotan haluan, jala asa hita di bagasa tordi namar parbue ima nguluta sigaro. Alanido dungro di hati dakon, alai adong do nama nulak, adong do nama calo. Hata nabi negeri di bawah, nah hati dakon di bawah. Molo saber sasitona trupugon molo tabereng sian Johannes bidu tolu taida mulai sana sada ima pakataion sahalak ni Parise situa ni Yahudi nama kuar si Nikodemus naromor gen manopot tuhatai jalai lo di dok hatai di hati dakon tutu si tutu na dokon iya sotu bujol masian gicam daktar bahasa partida ada jauh ni bapa ilo na tabereng di Yohanes bidutolo ayat tuli na sotu siapa nu gicam daktar bahenna partida ada jauh ni bapa nunga di ida di mata harajau ni bapa nunga di ida tu hatai alai lo na neng di Papua neng di Papua tohot tu ganuk jolma ilo na di hati dakon ilo na bineke na di nana jala ilo na neng pabona na dapotan hanguluan na dotong marangihon bacakon ilo na dapotan hanguluan jala ilo na di Papua tu si Nikodemus alani dihita saluhukna ilo di do Tuhan Yesus pakatayon ni Tuhan Yesus do si Nikodemus tutu si tutu do anggo sotuhu jol masiat aek do siat tordi dan habangotas sahara jauh ni dibata anggo sotuhu siat tordi ni dibata ima jolma na di bagasan tordi alani dihita saluhukna akaro asabok sian masuk mahita tutup itu tabereng di si dia ayat 22 do 33 adong nama jakon alai adong na so majakon na hina tidak konai taringo tu harazau ni ima kata nama ketiga alani do ohano tu alani di patorang mah berhite tumpuk tahun aina sinuru di debatai makata makahatan di debata aidang marpan muhatan di mana mangale hotot na tubuh siatot mangale hotot di dungro Tuhan Yesus Kristus maka tidak pun saluhuna taringot Tuhan rajam di debata taringot berita nawi taringot tu aka mujizat tada halongangan nabi nahenna bahwa ibana do debata Tuhan ta nata sompa nunga di papatar dirina songot Tuhan Yesus Kristus ibana di portigon nuai aka nama jakon hatai aka na majalo hatai tabereng go dilehon debatar ibana tu so nakasisian di Tuhan Yesus nama jakon hata ni debata di lehon matot di tunas sida ido benda marko na sida majani taon hata ni debata ido na didok na itu putok aka hata ni debata dan mat panhato ni mana male hotodi dan di suat isarana kama kenang di suat sasuhat botol di liam taon ale dan mat pasuhatan gurang todi di sahur hotot di bagasan ngulu di jolma nama jakon na persea Tuhan Yesus Kristus alanido upaya didok na holong roha diamai ido na holong roha niama ido dianaki naung dilehon na do saluhut tangan nunga dilehon amai waso tu tahan di depan Tuhan tai ima anaki alanido naung dapotan hanguluan na selele do nama kapor saya anaki alaina soma mului anaki dan idaun ni hanguluan saya namian do tahir di masih di bata ada dua na maka meluhon jala persea versus na soma kamuluhon na soma mului atau mulai dok nama kamuluhon do ma na persea ado upana ima hanguluan na saliling nililingna
Alai na sumakka nguluon na sumangului anaki ima tuhatai dangi dauni hanguluan jala saimian do lima sendiri bata. Atau akamang kenang kita karena satu satu. Ahamana tidak satu. Topik ni minggu tamat dok. Disuruh debataro anakna jala di pasar hodo todi. Debata ima amai anaki Tuhan Yesus Kristus naro tu portibio todi sao tu akazon mana macalo iba. Alani akamang kenang kita salah. Toho matutu minggu Trinitatis hasitu lusa daun di debata. Porsero kita suku-suku di debata. Molo porsea kita tahan dulu di pasar matot dina tu kita. Di pasar matot dina tu kita. Jala di lehon matot di tu bagasa muluta. Jala rambutan hangu dua mahita. Alanido di kita aka doma saha porseao. Moharo tutu asal sao todi di bagasan nguluta ikon totong lohita mangulahu lomo niroha niribata kototong lohita majalo jala makaporseai tuhatai di bagasan nguluta atau bohanu di ngulus ngalupara na barjolo nunga di papatar dirina situ lusada nunga di papatar ima amai anakina rotu urtigo to di parbadia nasaur di ngulu ni hazol mawa di usehon dan mapasohara atong hita nama mai di minggu Trinitatis on porsero hita tahanguludo manangna daun manangna tatula manangna taului alai taingo nama ngului nama kauludo porsea di Tuhan ta situ dusare dapota bahanguludo saliring-liling na iro na binarita on ni anaki nauti na sian banu agijang ima harazaon ni debata si papataron na tuhita. Lanina pada honi tutu porsea jala taulah ma lomo ni rohana taulu ima lomo porsea mahita tu ma porsea mahita tahati dak kumaiba jala targa ma anaki asa sao todina tu bagasan muta targa ma panubuson di debata di bagasan kamang kana kita karwa sao porsea taida do bohadu tutu hazol mau majalo majakon mau porsea lasoni do nataida di harapan itu hatta Yesus Kristus mau budang jolma na mau sifata porsea alai nunga di bae debata kata dahalongan nunga di bae di batu duhon hadirion itu hatta Yesus nunga di pawo tohon taringot tu banu agi jangi tarlobowi matu sini kudo nebus nama kata itu hatta Yesus Kristus dohoti bana nunga ipapatar ena tubuh sian banu agi jang di bana namun diberi mana harazon di debata alani puasa rupe sai ragu kita itu hatta ikon optimis kita porsero kita unang skeptis ragu-ragu dan adong hapur syauta manang hangat-hangat kuku dangol-dangol sisilun hapur syauta alai kototongo totalitas di bulu tau satu di mana porsea tu ibana tarzakon hatana taului lomoni rohane ibana ima tu hatta Yesus Kristus lau mabaritahan saluhut napa painanna ai ibana tu hatta nama kama kenang kita karwa sahabat syaun itu naneng dohonon na tu hita itu naneng patol hason na tu hita di bagasan mulut tahun asonang gabe maul hita mangula bawa alai gudang dope na maul na saya ragu na saya manula totong hata ni deba HP di bagasan muluton sotung ditulak
So nairok na di bukadeta tororas siya busadai. So tung ditulak rohami panjuni tu katai. Di sino hanguluami sadarion matakupi sadarion pauzungi sadarion pauzung sadarion. Alami so tung tatulak. So tung tatulak panjuni tu katai. So tung tatulak todi. So tung tatulak alani molo tatulak molo rat taului. Taing mahatani tu katai mandok na rodo rimas ni dewata na rodo rimas ni dewata di bagasan uruta jala dang idauna hanguluan ima hanguluan harajau ni dewata na saling beling alai duduk kedetai di surgo hasonangani inganana dumengani di surgo hasonangani anggo portigo lau sampu alai anggo surgoi inganan yak kana porsia rodi saling atau molo neng lomodor kata di sini uju di portigo kita tajalma to di sawo di bagasan luta ta porsia ima barita naudi anakina umarus kita jala targaho naum ditoppa de mataro kita miru rupana terus pangalaman saluhutna ditoppa portigo asa taramoti jala daula tulau lahu pasangan mamuzi debata tuhatta matongani kita tuhatta mangurubi kita mangulau lomo debata amin bertanya kita debata jago para sorana sebelum ido tututuhan takas hatam mengajar untuk kami. Nah asa totong porsia do kami. Maka nguluhun ho di bagasan ulu nami. Nah sao kedim dua kazon mana porsia tu. Ai nama cakuk ko Tuhan. Nama katidak ko sao do kedim dan marpanuhatan todimi use honommu dua kazon mana majalo. Lani na porsia da maka nguluhun hatam dapotan mangulu saling lirikna alaina sumangului ho Tuhan dan idaun nguluan jala saya narodo rimas mutiba alani asimar Tuhan urupi hami to di parbadia ma namia di bagasan mulami mangalo saluhut na hisap-hisap di daging nami asa hubarita kami ho ade ama anak dohot di parbadia na totong ha porsia kami di minggu Trinitatision mengajar kami Tuhan mengudur totong matungan asiroham Tuhan saat di kami Yesus Kristus maknanya kami saya amin.